Korte atum aphan chorolo, athema kachepha ateng pen nangpele thek apot. Lasi nelitum pini dak 26 nong Duarbagori APHLC pen nelitum press meet kedo nangkok ke lapulo. Patumi hekjong August 1 tarik dak Kadir Ronghangpi, Kindulangso picnic spot along BJP mass joining kedo pon along CM Tuliram Ronghang sir kepangdak pon don 537 pu laso along ke nelitum kethek along ateng pote nelitum ke a-meeting along amatsi nelitum langdunlo lapen te thekdunlonglo ime hini amatsi. Haladak ke kadokave all Duarbagori si a-meeting ke kephalo kepedo ponlo lasi. Hadak amonit kachingrum amatsi nelitum kethek along ateng pote bang 300 ma bang 350 lapu-an si dochotji. Lasi laso along don 537 pu kepangdak pon along abang ke ilitum Karbi Anglong arat ta manghu nangne athema nelitum ke mek hini amatsi thekdunlonglo, a-meeting along amatsi nelitum ke langdunveklo. Amonit amatsi hadak kachetong la-an si do. Lasi laso along pen dak nelitum Duarbagori mate dak Kohora Chandra Sing Rongpi ahavar dak local pen ke inut ta hadak joining program along ke dunde, hadak joining kedeng ke only Krem Kro pen anvet. Lasi Krem Kro pen anvet setame dais along kehangvek ke bang kep aphan anvet. La-an ke kangni a-chair along amatsi poho karvak, photo kekup, lapen laso along ke hiri voter list amen kedo kave an tame latum lasonsi kup ponlo, arvak ponlo. Amonit kehangvek ke dais along ke bang kep vet. Lasi kadokave amonit kachingrum amatsi bang 350 ni si do amonit. Lasi lason athaksi alangtum jitu kithik ateng packet mas lapen te lang a-carton punon alangtum kadokave kithik ateng pen kepahin si monit atum keroi pon a-carton a-carton lang abong tame dukan along kachojor dam a-carton a-carton si nelitum theklonglo. Lapen keroi atum aphan tame hajira pisi si nelitum theklong. Lake amonit nelitum sunglo lelo, nelitum amatsi mek hini amatsi theklonglo. Lasi laso along ke ini dak nelitum along pen Kohora havar pen APHLC amen pen kachekrongdun inut akorte do, alangli men ke Sanjeev Bey pu, lasi alangli ke nelitum APHLC dak Kohora PS along ke alangli men ke thek amatsi theklongle, ako lapen te nelitum register ta do jo, ladak amatsi nangtum langpon non jo, dak Sanjeev Bey pu amen doma ave ma, nangtum ladak pen le langpon det non. Lasi alangli ke ini kachekrong tap chot, nangpachihudun aphan chot, alangli ke activity, alangli ke NGO amonit. Lapen alangli ke kedamtang anta alangli ke BJP along inut BRCC pusi nelitum arjulong. Ante tangte tumi asonson ke alangli APHLC amen en pen alangli dais athak alangli lam kaningjedun ke lake kachekeng thektik, kachekeng ke thektik alam lo. Lasi alangli ke original ke alangli ke BJP amonit, lapen te activity alangli ke NGO alongsi kam keklem amonit. Nelitum APHLC along ke alangli ke a-members ta kali lapen arpu ta ave, thang ta ave. Lapen atumi joining program kedeng puta, dak nelitum local pen ke inut ta joining dunde, Krem Kro pen anvet, lasi Krem Kro along kedamtang Deithor along tame joining program denglo. Ako lapen aphi thu vang thulo, Dolamara along ta joining program denglo. Lapen ako atumi herjong tame dak nelitum Kohora havar along tame ako Krem Kro pensi joining program deng chot anvet. Tangte Krem Kro amonit a-population bang ko-an do. Hadak ke neli amatsi kedamtang ningkreng ningthi ahut neli jirpi, neli jirpo do hadak, neli jirpo jirpi ahem tame neli dambom. Hadak adon aphai amatsi hadak ke don 78 vet. Kadokave a-vote ke nelitum kalakha ateng pate hadak ke total vote si hadak ke 250 vet. 250 a-vote anvet. 250 a-vote anvet pensi Deithor along ta joining. Dolamara along ta joining, lapen ta tumi hejong dan itum Kohora havar along tame joining. Are patai ko-ansi Kremkro asor atum joining program kedengpo. Lapen ako non kevangji lang tame ako dothulang ma joining program kedengji aphan Kremkro asor amonit atum. 250 jon ver amonit le patai ko-ansi BJP along joining program kedengpo. Therak meme alam lahai ke, lasi Karbi Anglong arat manghu nangne, lasi BJP amonit si BJP thot ako joining program labang le nangtum matha ponnon, lapen te kedamtang MP election ahut tame Kremkro polling pen ke itum nelitum APHLC pen a-vote kelong pon ke 35 vet. Lasi la-an a-vote ke hadak 250 angbong pen nelitum APHLC 35 a-vote long ponlo APHLC pen kedamtang MP election ahut. Anke la-an angbong pen ke BJP a-vote si alangtum long ponlo. Tangte BJP amonit thot si ako BJP along ka-joining. Lapen te kalima te adi. Kalang ahok lo. Lasi kedamtang Deithor along ta denglo. Ako dak Dolamara along ta denglo. Lapen atumi heta ako dengthulang. Lasi patai ko-an lo Kremkro asor joining program kedeng repo. A-vote anke hadak ke total vote si 250 vet mati. Lalo alam abang ke. Lasi non neli aphi korte atum kaningjeji dolang, la alanglitum pen paningje pon thunang neli ahin pen, lapu-ansi ington kok. Kardom. Media bitung atum aphan neli ahin pen ning kangsam kardom pipajirlo, kardom. Lasi non neli kaningje damji ke, mo pen itum korte ningjelo, ahok alam angse lo. Lasi kedamtang tarik 1 arni August chiklo, dak 26 nong Duarbagori Kohora havar alongsi mass joining program pachik ponlo, nanglitum social media pen tame nanglitum pachethak tanglo. Ya, hala dak armu ban kasingrum ma. Ata nanglitum chinilo. Avepin khang ya, ke-ong na balai pudam kali, avepin an. Lasi mo pen itum korte ningje alam pata ahok lo. Kremkro pu Anglong asor atum hala dak isi lason meeting along, kan ma Deithor along bi-elo, Dolamara along bi-elo, nang dak TKC Lobon, Kohora along bi-elo, latum ke a-group amatsi la joining a-group lo latum ke. Dolamara along non pini mass joining bilo pulote hala dak latum aphan pon thupo, latum. Belek belek asong pen, nani Congress pen irpo, nani ASDC pen irpo, lason belek belek irpo, lason pen cylinder po, choklo hala dak. Ko next Deithor bilepo, mass joining program, Tuliram sir abang vanglepo, dak ke joining abang dopik, ta latum amonit namalo, hadak ta dun thutulipo. Are ne matha nangke latum ke hala apoho pen la phutuk tong kabirti rongji ma pima. Are ma longthom cylinder te latum platform longpo, mo pala platform longpo. Laphansi latum ke matha lone pine, latum ke a-group amatsi lalo. Hala dak lason dak lason tumi kejutsi ke netum lang charidunlo. Ahok Kohora havar pen mass joining program bisi apot dopikji bon pusi ajo pen netum ning mathalo. Ha a-program nangpikok apor ke kedamtang ke cylinder atum angse inut abaki ave. Hala dak karjap Dolamara along karjap kumbang kon ma dak lahai atum karjap. Lahai atum lapuson Tuliram sir abang dak kachongthu ingtonnoi pulo. Alang dak poisa koron nakji. Kohora havar along mass joining bilo dak ta rat kaprek kaprek asong pen nangkedunji atum do bon pusi alang ta ning kethe pensi dak an vanglo. Sitame kali, ha Dolamara along si cylinder dam atum ko mane Deithor along. Halatum monit angse ladak ta. Lasi latum bang ko-an atum mo netum akorte thanlo, hadak Kremkro ke ke-ong nailo, di don thomkep, bikep. Lapen anpar ave la-an ke rat kening kethe pon ani dak Duarbagori along ke. Lasi non neli ahin pen klardak alam paklangji ke lalo. Ladak Kaziranga, Kohora pen chenglok up to Deithor an, Bagori pen Deithor an abang ke kaprek atum BJP atum dak ke poisa nangthok ra chipaduk thap nangnelo, amu mane atem chipaborbad nangnelo pu ne pudai athema dak ke BJP atum ke avelo. Kedamtang ta nanglitum kechinilo ladak ke Duarbagori ke la netum APHLC atumsi chipaduk lo, netumsi hailo. Lapen non kevangji lang abang ke netum ke herek phak kanyang pu ahok alam lo lake. Atumi ladak ne kaprek kaprek arong jongdamde ladak Kohora BJP akethe keding atum kachingrum adim lo ho, Kohora Chandra Sing Rongpi arong. Latum ajo pen jitu ladak bangso mass joining along kapachetongdunji aphan latum adon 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 latum damsi. Lapen adap aphrang ta latum scooty pen adon adon latum humri damsi monit aphan lason than nanglo bailo. Tame monit atum abang dundedetlo, dunde non ta. Rit kedam adhek. Rit kedam adhek lo, mame bang kam joklang lo, mame bang pini pini aphrang belek belek jongdamsi bar ringtilo, ne longlok ta non ahok alam patai phli kevang. Je korte aling le na, kam do setame nangchetongdun vek tha. Ne ta pulo kachetongdunpo. Athema ne ta BJP aphan ke supporter te da athema theklong dak jo. Kohora pen ko-an si kam nangkeklem non BJP atum. Lasi PDMK arut. Hap tu ha sudah tovar bonai pu nangkechak patai patai lo. Tadi nangkechak thap ke non apor ke kachechak dolo kali, lasi Karbi Anglong arat mata neli kachoningrilo, lason nangkebei thap, lason nangkechak thap pen abangke arjuli not ingtonnon, nangtum komat aphan ma ning kachethe, komat aphan si ahok akeja nangtum ingvai ra alangliphan le itum ning chethe nang. Non kedamtang Tuliram tame itum aphan ko-ansi kam nangklempi ma, non nangtum theklong daklo, kedamtang MP, alang ta than klem kangthek thedetlo Karbi Anglong aphan. Lason ta si non itum Amarsing Tisso ta non ta klem thekthelo. Nangtum ning kethe pensi pehailo di. Atram kejuthupo thekthelo la. La Tuliram aphi dun kri kechokchelo neke. Bahir CM sir likhang mo neke ama sir ta hangdun didetlo athema kam klem kangkedet ke. Netum aphan monit nangpamonai nedet ke. Monit nangpaman thekthedet ke. Kopusi ke alangliphan itum ning kachethe athai dolang. Lasi non kejutsi alam abangke, ladak Kohora abangke belek belek a Congress atum punon, BJP atum punon, ladak ke nangluri non, poisa nangvar thap ri non, lapen ason ason meeting dak nangkepira nangtum ahomoi chepadam thap ri non, ladak ke totally, ladak arong bangdelo laso ahavar ke, lake J I Kathar asangho amonit angse, lasi nanglitum lahai atum aphan kebei thap kebei phru ke nangton. Lapen ladak lahai nangklem thap ri noi. Lapen lahai amaphala photo nangikup ke pangchong thap ri noi. Kohora amonit, ahavar amonit ke lahai aphoto lahai BJP la amaphala he. Charvak dunde, hala ke charvak monit paklang dalo ke. Hadai thor cylinder dam atum hadola mora kedun atum laso group ke kedun toi. Ako pen pu vang toi, ako pen ako non ladak nangthok thuk toi. Lalo jo. Lapen ke ahem chekdam tame halo ta photo he. Lapen la BJP amaphala he. Ahem pak thom thom. Dong kan la pu Duarbagori kebi longthom lo. Longthom te pak thom do pu adon tin ta latum. Athema long tin latum ari chirung dunlo ke, BJP lu dunlo ke. Ta laso group atum ke, la gari reserve po pudun toi. Ako do po pu la ambe latum akam, lasi ning chethe ri non BJP atum. Ladak ke totally ladak ke Sar J I Kathar amonit angse. Ahok alam lo, lahang lo, neli pen. Lasi non adun mo pu korte ningje alo, laso ateng si neli ta ningjedun thupo. Tumi dak tarik 1 August arni Kandulangso along mass joining kebi BJP atum kebi pon alo, nelitum kechelangdun youth hoi pen lo neli non kepu abangke, neli youth al non president apusi klemon bomlang. Lasi atumi hadak nelitum risomar mate riso ejang atum ta me penang an dunji bon si nelitum ta kachematha dolo, lapen kechelang amchar dolo. Puvoiphit tame hadak abangke theklongledetlo, kethek unlong nama mate Adivasi atum mate areng ke kakhai, bang akhai. Alanglitum ke nelitum Karbi Anglong along, mate lapu nelitum api nelitum Kohora along ke alangtum voter list ta ave, alangtum ke Golaghat district along. Lasi Golaghat district alangtum ke jo. Lasi alangtum aphan ban masi, atum mafla arvak vanlo. Na, lapen parjoining arlo. Jo, nelitum amonit ke chethek unlongle. Lasi neli ahin tame lasi paklang anchot lo Karbi Anglong arat aphan.